Celepah, celepah. Yén iban, pesuah. Om Swastiastu, Jero Gedé. Adi Jero Gedé? Yé, cingak awak cara Vespa. Adi Vespa. Tuh, ini beli motor Vespa, eh. Iya. Modelnya gedé. Sing. Segera gue ngaji. Nya mengandung gara-gara tidurnya melalu. Lama-lama anunya rebut puyung. Sakal ibu-ibu, bajang-bajang, amun tidur, ampunang melalung. Ada ya? Iya, rebut puyung ya. Sing ya gitu. Hebat. Tapi luar biasa nih, Om. Di acara ulang tahun STT yang ke-44. Hebat. STT nyentuh aja. STT Dharma Bakti. STT Dharma Bakti, mana suaranya? Oh, gitu semangat nih. Uli adan STT kan kok keren. Apa? Dharma Bakti. Dharma Bakti. Dharma itu adalah kebaikan, bakti itu adalah pengorbanan. Berarti STT driki siap berkorban untuk membangun sebuah kebaikan. Oh. Sakal ya nak linak tua-tua orang nak nu luungan bakti daripada mebakti. Adi, wih. Nah, berbeda ada bakti kelawan yang mebakti. Yén mebakti ya? Yé, yan bakti malu bahas. Hah? Bakti itulah pengorbanan. Pengorbanan. Yén ada nak ke pura matelah-telah, ke pura magambel, hah? Ke pura nyampat, to madan bakti. Oh, bakti. Yén mebakti to kéné gaé bepragat. Maksud ciné iki? Iya, nak bakti kan kéné apa ja mak gaé tunggal nyanggo panglima? Kan artiné luungan mebakti kan bakti. Iya, yén bakti itu sebuah pengorbanan. Kéngkénang mebakti yén sing ada pengorbanan. Yén sing ada tanding bakti, apa kebaktian sih? Ada kadang mau saput. Saput. Oh. Sing cara wantelan, Ci. Kursi undangan mesopa. Mesopa. Oh. Oh, né magiang nasi jegég sajan. Begitu nasi, nasi bungkus. Iya, diundang. Kan nasi kotak, nah, né mana nasi kotak teka. Nggih, ida dané sané sampun katuran, niki wénten nasi bungkus, niki wénten nasi kotak. Yén tan kanggé nasi bungkus sareng nasi kotak, malih bos wénten nasi jinggo. Oh, ada nasi jinggo? Ada nasi jinggo, sané semat kalih niku ulam ayam. Oh, ayam. Sané semat tiga niku ulam sapi. Oh. Sané semat empat ampunang aja. Eh, luung. Apa luung? Campur ayam sampi. Sing, men canang ceper. Tuh, alih has gibih ci. Bé, ibu, ijo nanti ibu. Nepukin ibu kita, Bang. Nggih. Kita cang. Nggih. Ajak mémék cangé. Nggih. Bukannya gitu kan, Mbak? Hah? Oh, mémék cantik sih cara ibu. Nggih. Jegég gitu. Oh, jegég. Oh. Kalau yang kene gara-gara émén cangé ngayah di pura désa, uuk rejangé. Adi rejangé uuk. Nawangnya ngayah rejang rénténg. Tawang. Aduh. Nih, pokoknya boleh rejang rénténg pas ibu-ibu. Dan jemuran, dia dini nak luung. Mau jadi jumah cil? Ustim luung, émén cangé ngewuh gene. Adi? Laksana tén cangé. Kéngkén nih. Mémén cangé kalau ngayah. Ah. Takonin, "Mék, bareng apa sih ngayah, Mék? Rejang rénténg, jani di pura désa kalau modalin bareng." Bareng. Oh, tuh PKK-né latihan di banjar, sing bareng. Ah, sing perlu. Oh, sing perlu latihan. Oh, berdua mémén sih. Sing. Men? Takonin, "Mék, bisa lagi?" Sing. Waduh. Begitu nih caranya. Aluh tuh, cedok mandi yén bo lantas pentas, di tengah laku, aluh nempok. Ah, tengah-tengah. Oh, asal nang kelod timpalé bareng, asal nang kaja bareng. Oke. Di tengah-tengah laku, aluh nempok. Benar, benar. Dua mémén ci cerdik, mémén ci. Nah, tuh, Bun. Suba lantas. Oh, rejang rénténgé misi nyengok enasnya nih, oh. Kok kita bareng ya nyengok? Enggak. Nyengok yang dibuka senggak. Iya, senggak, eh. Hah? Yang dibuka sing nrimo. Enggak. Ya ngajet, ya. Ya kajet tuh uri kok, iya, uri banyine gitu. Cek, berpikir ben mémén saja. Enggak. Oh, berarti rejang rénténg jani misi ngajet kuri. Gitu. Begitu. Dia ngajet kuri bareng dia kajet gitu. Suud ngajet ke kengkeng kadang jeneng ada mémén kebaya, ada mémén. Masih ada deh. Angka. Berarti tuh mémén cine faktornya karena malas latihan. Ya mémén cangé lén. Men? Mémén cangé bes kerajinan latihan. Latihan yang Wah, ke jumah ngudiang ingkir dia jangan ngerejang rénténg. Oh. Nyampat ngerejang rénténg. Luung. Mas masak-masak ngrejang renteng. Masak-masak ngrejang renteng. Ambilang ngapalang ngrejang renteng. Kéngkén to? Ini, ambilang masak. Oh. Macelep ia uli di nata ka paon. Oh. Bo magending ngrejang renteng. Kéngkén to? Buka malu pintuné, jemak pangorengane, duruang jelo ngisé, idupang kompor gasé, bulang jebé pinangé, cereng ceng cong nyang nyang nyerai lu jadi. Harus pangpat. Oh, pangpat. Sing dadi mbuh. Hah? Cong nyang nyang nyer nyang nyer nyang nyer. Hah? Nyang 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 nyer. Carang nyar nyeng nyong nying nyar. Baru kita menengeng matan. Adi? Pun bebinang. Bén tinggal pentas pada wanci. Oke. Cang jeg stres. Stres ini? Wah, mémén cangé magaé di carik. Hah? Biru dongker kulitné. Eh, sing biru. Wah, to, Bu, wih, jani ia kal mapayas. Ah. Kulit mémén cang selem. Oh, selem. To, Bu. Seret. Oh, mapayas ke salon. Oh, ke salon. Begitu payas ke salon. Udah main jeglek, ya, kan, Ci? Jam 5 semengan cang duduk ke mémén cang. Oh, begitu. Lar, jam 5 semengan atuang san, yén mémé ke salon, mémé kal mapayas. Oh. Kang iki mapayas, kang ngayah ngrejang renteng. Oh. Jam kuda ngayah, jam 6. Jam 6 semengan, jam 6 sore. Jam 5 mapayas? Jam 5 semengan gua mapayas. Eh, ngantré biasa. Oh, pasti ngantré, wah. Ah. Woi, ia ke salon, ah, mapayas ya. Jam setengah 6 ke jumah. Oh, setengah 6 beberangkat. Ah, nuruin kucing, payas ngrejang renteng. Ah. Bukan di makesiab kucing, jangan. Tumben ini mémé jegég nih, kenapa? Begitu mau nuruin kucing ngrejang renteng dan lain sebagainya, bertelah menegai ini. Oh. Tidurlah mémén cang. Oh, sirep. Ah, sirep ya. Lar, nyanan jam setengah 6, Hah? Dundun nyén mémé. Oh, ci, ora dundun. Ah, mémé kal ngayah ke pura. Wah, bagus. Nah, mémé cang pules. Hah? Cang bareng pules. Hah? Jam 7 lah cang bangun. Oh, ci bangun. Jam 7 peteng. Ih. Mémén cang kadundun. Hah? Mémé, mémé, bu jam 7 payu ngayah. Bu sépon-sépon ya bangun. Wah, lah ci ora dundun, adi ci jam 7 dundun. Wah, ci mulai ke WC, masugi. Eh, mémé lengen. Coba di sebuah masugi, bah, belah kembali biru dongker. Apa dah? Kulit nih. Selem, eh, sing biru. Begitu cang lah inisiatif. Pengen. Nah, pang payu kan mémé ngayah, cang cuma sing mémé. Weh, wah, dua, ci. Beliang cang pupur. Hah? Cek, cek, cek. Hah? Wah, gila selem. Selem. Begitu, bin jemaang cang pupur adi malan. Cek, cek, cek. Wah. Nya, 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 nya. Gila selem. Telah bakal cang. Men, nya. Lain cang ke warung, tepung terigu ke beliang. Coba ulet, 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 tempel cang warung cang. Set, set, set. Putih. Putih. Muané gén. Men, kéné juli joh cara papan catur jeneng. Mémén ci mah putu ada. Apa putu? Putih tunggal. Wih. Angkal, eh, do ci angkal di jené. Bah, ni madan gumi Badung. Sing cara gumin ciné. Ih, ada apa dengan gumin cang? Ampura niki gumin niki uli Bangli, no. Uli Bangli apa san? Eh, luwungan lu Badung yén cara cangé uli Denpasar menyamo aja Badungé. Ci Denpasar jelema lacur. Lacur, kan? Peken gén ci ngidih ke Badung. Eh, ci ngelah peken ngo uli kéné lén. Badung sing ngelah peken Denpasar, Denpasar pun ngidih peken Badung. Ujang gitu. Ujang gitu. Karena cang ajak Badung dodonan nak mau mimisan. Baik mau mimisan. Mimisan tuh cunguh pesu gedé. Sing misan, misan. Oh, mau mimisan. Mimisan cang ajak Badung. Sing ada unduk. Gumin ci Denpasar ora lacur, yén cang di Bangli mah jelema sugih. Ija ada unduk. Ih, ci sing percaya? Sing. Di Bangli ki ngelah gunung. Gunung. Gunung Batur. Ci Denpasar ngelah gunung. Wih, ngelah, cang. Gunung apa? Gunung Sambutan. Oh, Gunung Sambutan. Do jalan. Hah? Jalan. Ih. Yén gunung cang di Bangli dadi meledak. Iya, gunung cangé di Denpasar meledak. Sing ada Gunung Sambutan jalan dadi meledak. Ada, eh, Gunung Sambutan ci dodonan. Benyok ci nangkangin dodon seret, neket ci di DPA do. Oh. Do kena meledak do. Do kebakaran ada DPA ci. Mana? Iya, do. Koja ngomong gitu. Yén cang di Bangli do, gunung ngelah. Wis sombong. Danau cang ngelah. Wis sombong ada. sini. Ih, Danau Batur. Ci ngelah danu? Ngelah. Danu apa? Danu, danu, danu tempe. Oke, Ci. Sing danau. To komplek. Sing danau to. Danau apa? Eh, coba Ci ngomong lali. Hah? Danau tempe cara adané. Iya. Danau é linggahné lemen tempe. Danau apa lamun tempe? Coba. Iya, gitu. Kalau Ci macam-macam apa lagi yang di bumi Badung aja Denpasar ada? Sada. Apa? Gunung ané asli sing ada, danau ané asli sing ada. Nah, Ci ngelah apa? Gunung. Lah. Danau. Danau. Oh. Nah, cang sing takon. Apa? Ci uli Bangli. Oke. Lah gunung, lah danau. Lah. Ci uli Bangli, lah pasih. Oh, petang bungut Ci, pasih, Ci sing lah. Apa? Pasih. Yih. Eh, uli Kaul Jembrana ngelah pasih. Begitu Tabanan ngelah pasih, Badung ngelah pasih, Denpasar ngelah pasih. Oh, Klungkung ngelah pasih, Karangasem ngelah pasih, Buleleng ngelah pasih. Oh, petang Ci di Bangli ngelah pasih. Si. Ci lah. Ngelah. Desi. Tinggi. Lemo Bangli itu main. Aduh. To mara pasih Ci bangga. Men? Besik ke pada koncai. Apa? Ci lah buduh. Ngelah, Ken. Ci. Jeng, jeng. Nah, iya, di Bangli ya. Itu rumah sakitnya. Di Bangli? Lo, angkal lo hanya sesama orang buduh yang bisa berkomunikasi. Ada gitu? Oh, jadi ada nak buduh. Oh. Ini nak buduh. Kan berkomunikasi. Oh, oh. Adi cocokan Ci yang di Bangli. Dia mesti ngomongan gitu. Yang artinya raga nyak biar buduh nyak sing. Yang penting iraga itu tetap berkesenian. Berkesenian. Ah, pada cara dini tolih nah itu. Bajang-bajang jegég-jegég. Benar. Oh, tolih ini makipasan tuh. Kan? Wih, jangan langsung kipasnya. Ya nani makipasan tuh begitu ya makenyem, Hah? Langsung mengingatkan cang kepada seseorang yang sangat menyayangi cang. Nyen. Dadong cang. Adi dadong untuk jegég. Iya, dadong cang ini umur 17 tahun gitu bejegég nih. Gitu. Ah, sangkal yang main kopi sing perlu jeng gula. Oh, sing perlu. Sing perlu. Bener kan? Ada gegek kopi sik, dia jeng gula. Oh, jeng gula. Makiranya kopi nih tolih kenyem nih. Hah? Manis. Manis. Ah. Kan kopi ya? Pahit lah. Ada tuh yang kopi ini manis. Ini enak. Aja. Untung aja kene len orencang Cina. Oke. Mani yang ngalih lakar kurenan. Oh. Boleh uling to carane negak boleh. Oh, di cara negak? Oh. Ada. Ada. Kengken. Yen asal buat cewek negak kene. Hah? Oh, cara mesilang-silang gitu. Oh, kok nyaman nih tegakan jadi. Oh. Oke. Asal buat mesilang kene, Hah? Lo adane cewek properti. Ada properti? Pintar menjaga propertinya. Oke, itu dijaga properti. Ya. Asal ada cewek negak agak enggang deh. Hah? Tuh adane cewek relatif. Relatif engken? Rela untuk diintip. Karena kena bedi-bedi. Ah, asal ada cewek negak enggang kene. Hah? Begitu misi gebler-gebler. Gebler-gebler. Tuh adane cewek nasionalis. Nasionalisnya engken? Magening biasanya. Engken? Di sini tempat lahir beta. Iya, di sini tempat lahir beta. Oh, tolong nambah nih ngabo nasi di. Oh. Cijen nih ngabo nasi ki lah, yakin bahasa Cina. Aja nih uling duni cang jatuh cinta sama jambok nih. Iya. Ane ngabo nasi. Iya. Iya, ane durinan len. Apa tuh? Tunggal jangan apa kenjit makinyukan gitu. Woi, Dut. Iya, itu angon kurenan aluh. Aluh kengen. Karya cuma odalan Galungan Kuningan sing perlu mejejahitan. Men? Jadi telepon busung begebogan besulan. Sing keto yang nyuli tipe cewek tuh luwung. Oh, gitu. Tuh adane neng durinan tuh tipe cewek 3M. M tuh? M, M, M. M, M, M. Mental, mentul, milahan. Sing lah. Tapi yang cang berbeda prinsip aja ci yang ada cewek. Iya. Yang cang tuh kalau cewek ajak cang mulih malu. Oh, mulih? Ajak mulih malu. Oh. Ah, yang ke jumah ceweknya masuk kamar, tutup pintu, kunci pintu, udah luwung angon kurenan. Luwung kene. Ke madan cewek tertutup. Oh. Ketika ada masalah ya sing demen mau masalah. Mending kunci pintu. Ah. Apa, guys? Yang ada cewek, Hah? Ajak mulih, Begitu? Ke jumah masuk kamar, tutup pintu, kunci pintu, buka baju. Oh. Luwung memang kurenan. Oh, udah buka. Dan cewek yang tertutup tetapi terbuka kepada suaminya. Oh, gitu. Yang ci ngajak cewek mulih, Mulih? Masuk kamar, tutup pintu, kunci pintu, buka baju, buka celana, bahkan buka celana dalam. Luwung. Misi ada jungklang-jungkling. Luwung. Aku luwung. Tak demen gitu. Engke. Ini misi jungklang-jungkling. Apa? Eh, yang ci nepuin cewek kita di olas teh juang ono kurenan. Ih, luwung. Aku luwung. Ayan-ayanan. Tadi ayam. Maka cuma langsung aksen gitu. Ayan-ayanan ada di sini. Apa sih tawang ci? Né luung né, pada céwék kéné, tetenan uli gendingan. Nah, wih, tapi cang seken-seken bingung. Bingung. Mai cang ke santing, cang lupa ini sih. Cang nolak. Hah? Cang nolak. Ada ci nolak? Iya. Yén pemudi-pemudi dini cang nolak. Ada nolak? Sebelum dia menolak saya, saya yang menolak dia. Oh gitu. Ada pédé jika nolak malu. Tanggal. Iya. Ini. Nyén. Iya saja aku nak sing pedaduanan, Mai. Iya. Ngajak nyamu uli joh san sih. Nyén. Uli Negara. I Monal aja ya, Nal. Ih, mai pesu, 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 pesu. Bu antiang ci, jak moné antiang. Eh, dini. Bak koné semeton kau. Oh, bak semeton Negara. Jani pesu. Jani kok pesu. Nah, nah. Musik. Sopir kapal. Tumpuk, tumpuk cara bukit. Cara bukit. Kesuguhan lebakan uber. Tusing medaya sakit beni-beni. Asik. Saran Pak Dokter, yén dot énggal seger. Ngawit mangkin, titiang sing dadi ngajak apa. Hayal ngelah kurna cantik. Cantik, cantik. Kebaya misi mekapen batik. Kapen batik. Bulu mata lentik, bibih melipstik. Melipstik. Jerijiné misi batu akik. Oh, cara balian. Yén majalan harus nganggon sandal tinggi. Égolané pang cara goyang itik. Ngeket jumah pang ada suntik-suntik. Ci ja pang ada suntik-suntik. Iya, jelas lah. Hah? Kan kurna itu harus perlu suntikan. Apa suntikan? Suntikan. Suntik, gitu nah. Nah, Negara sing bisa ora suntik. Oh, ora bisa? Contoh. Suntikan. Apa suntik? Emangnya ci uli ja? Uli Negara, awak uli Negara. Nyén? Awak. Uli ja? Negara. Oh, mun tenang saja berarti sih uli ja. Sing bener-beneran nih. Man, yén awak tuh di Negara, onyo, onyo, onyo. Oh, iya. Di Negara awak tonyo. Si. Adi tonyo. Adi, man. Yén di Negara, awak onyanga, onyanga. Eh, uli di batis ke dhuwur. Awak gitu. Oh, berarti né awak. Né awak, né awak gitu. Yén di Bangli né tenas kan. Né tenas, né lengen, né batis. Oh, waduh, cang di Denpasar né tenas nih. Sing kéto. Yén di Negara, awak tuh mai celepa, celepa. Yén iban, pesuah. Oh, mai iban. Oh, berarti yén ajak kurnané jumah. Iya. Bu, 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 bu. Awak, awak. Eh, sing kéto. Bu, bu, iban, iban, iban. Eh, bener-bener. Emang ini aja sing ngerti. Yén nak di Negara awak iban kéto liu nak beler. Awak iban, awak iban. Bener-beneran nih. Eh, kamu awak. Mai awak. Mai, mai. Kamu iban. Mai. Iban serep, bener-bener. Tapi mesti serep. Iban, Mas, eh. Oh, raga iban. Iban, berarti raga iban sesama iban. Iban. Sing kéto. Ci sing setia kawan. Cang iban, ya iban. Jadi awak dia. Sing kéto, eh, yén iban ora mai, awak kéto. Oh, berarti ci awak, cang iban. Eh, sing, beli sing lah linggis beli. Ci, ci. Né aku ngelangsek, né sing ngerti-ngerti. Men ci sing bisa menjelaskan, kéto sebenarnya. Awak, iban. Berarti kan ci awak, cang iban. Sing, lamun iban, ora mai awak, kéto. Coba ora mai awak. Sing. Ora mai iban. Eh, bener-beneran nih, awak mulih sore. Adi, di mulih. Peragatan tuh masalahnya. Si, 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 si. Kalau ke mau Oke. Oke. Gitu. Ya, lek orang ini sih nggak ngerti apa orang ini. Apa bahasa ya? Itu namanya bahasa negeri, Lean. Klé, klé. Nah, ada nih di Denpasar, ada singkat, ada yang jelas gitu. Ya, di Negara klé tuh, ada klé, ada cenik, gitu. Tuh, klé. Kok berubah tuh? Asik. Mulu gitu. Mulu gitu. Oh, iya, klé, ci, klé. Klé, klé, nok, nok tuh apa bahasa imbuhan yang di Denpasar. Oh. Ya, bahasa awak di Negara ini. Biasa aja, Iban gitu. Wih, Iban yo. Iban, ah? Oh, gitu bahasa awak. Sing, iya, kemo Iban ora, kemo Iban gitu. Kéngkén ada anak adi benyah adi. Coba kan bahasa awak di Negara gitu. Yén bahasa Iban di Bangli, lé. Sing, sing gitu. Bahasa Iban di Denpasar ya? Sing gitu maksud ya. Yén kamu Iban, yén cang, oh, awak sing itu. Nah, tuh. Adi ci badan di awak di. Nah. Cang adi gila Iban. Sing kéné cara Iban tuh kamu mencelep ke toilet begitu. Itu siapa, Bu? Bener-bener seperti apa nih? Ini lu mau Bangli lu. Kéné, kéné. Awak tuh saya. Oh, awak. Iban tuh kamu. Oh, gitu aja lindungi. Bener-bener, awak muli sareng subuh awak kasepa mai. Kasepa engkén? Kasepa anak orahin aja beli kéné. Ci udah beli kaset. Sing ngerti apa nih? Padahal cang sing ngerti, Mas, ya. Sing ngerti. Sing. Eh, kasepa tuh sing, iki ada durian, aku durian. Telat tuh orangnya. Sing bisa ora telat. Iya, sing, iya. Contoh. Iya, di Bangli tuh orang kasepa tuh nak ini. Kal kijo, kal sepak bola. Kal sepak bola ya tuh. Coba. Iya, si awak kasepa tuh durina, durina. Durina teko. Oh, tuh, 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 durina, yo, tuh, durina. Tuh, sing kasepa, tuh kasepa, gitu. Oh, berarti yang cang ajak cik ini, cang kasepa. Sing, ini bener-beneran nih, no. Sing ada batu. Cik ini jadi emosi, san, cik. Durina, teko durina. Oh, telat, lambat. Oh. Lambat. Gitu, awak nak aduh kéné pusaka telepon. Ugun né aja STT. STT nelpon, Ci? Oh, nyo, nyo, nyo STT nelpon awak. Ketua, ketua. Oh, ketua. Iya, ketua STT. Ketua né lama. Oh, ketua né lama. Oh, beli gedé kalau cenik. Mungkin maksudnya. Nah, beli gedé alit ada. Oke, gitu. Oh, ya beli gedé kalau alit. Oh, awak paling aja yo. Niki beli sira beli gedé alit. Ci, ini beli gedé paling ah. Tuh, ujang paling ah. Paling aja ada yo. Apa maling? Paling ah, paling ah. Pipi cie. Sing. Paling ah tuh ada bingung ah, bingung ah. Oh, bingung ah. Oh, bingung. Bingung. Oh, kéto. Niki beli sira, beli gedé alit. Men nyén geloin awak, beli gedé apa beli alit? Beli gedé alit. Bener hana Iban nang ada yang kedua. Beli gedé apa beli alit? Beli gedé alit gitu. Sing nyak bisik-bisik sama. Oh, gitu. Harus udah dua. Kalau awak ini pun beli gedé alit gitu. Beli gedé alit. Eh, tapi do nelpon beli gedé alit di peteng kena. Tadi gitu. Beli, beli apa nih? Beli gedé apa kari alit niki beli? Eh, niki kari alit banyak baru gedé gitu. Tadi gitu. Oh, asal bo teko tunangané gedé, Bel. Amun sing teko tunangané, yén mulih tunangané alit ya. Terus sing alit adané? Apa? Periret. Apa bahasanya periret? Apa tuh? Gedé alit. Periret. Periret. Periret, ya di Negara nih, apa nyedot-nyedot, iya, nyedot. Itu pipet. Oh, berubah dong? Sih. Adi jo aja. Tuh mau beli gedé alit murah. Nyana di sidang. Apa dia? Sidang. Itu ada sate. Sidang. Kok berubah dong? Saya berubah. Nah, itu mah ngigel di sidang mah gitu. Si sading. Awak kita kena kasus tadi di sidang malu-malu Pak Ketua. Sading. Oh, di sading, sading. Di sading beli ya. Gitu. Jam 8.30 mau kondak gitu. Hah? Sing ngerti awak. Tadi jam 8.30 panggung kondén. Panggung kondén. Panggung kondén kayaknya. Panggung kondén suwun gitu, malu mulai. Oh, malu mulai. Usah awak karena kasepa tuh. Hah? Enggal-enggal lah awak. Begitu? Uli Negara. Oh. Mai tuh tempuh 2,5 jam. Jam kuda lah nelpon. Jam awak ibi telepon. Oh. Kalau awak bisa bangun tuh jam 7. Jam 7? Jam 7 peteng. Mara ci bangun. Oh, yén kaleng-kaleng wah. Ngebut ci uli Negara. Ngebut, mara. Cék bangun, Ji, saja ngigel di sadeng ketemu. Yén kaleng-kaleng naik sepeda motor. Ci, mara starter, gabiak, gabiak, gabiak. Ya. Ci nyak-nyak hidup sepeda. Aki berarti. Cik. Aki nu. Aki bu becek, tilah ama. Iya, kéné. Busi, busi. Tilah busi. Lengis, lengis. Bensin. Lengis apa bensin? Lengis. Bensin. Sing ada Pertalite. Adi ngawah-ngawah bensin, cék di tangki tilah. Tinggal. Mana hidup? Ternyata besik masalah. Apa? Kunci nu di kamar. Oh. Mau itu mau balik ke kamar awak sing jemak kunci. Celepak, mara keletek, keletek. Starter kaki mah jebel. Dit, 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 dit. Motor apa? Dit, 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 dit. Sepeda nawak kena lunas. Begitu? Nu nyicil. Mana yang belunas? Tuh, itu punya dit, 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 dit. Oh, nu ngeredit, ada, ada, ada. Benar. Yang belunas? Lem. Oke. Nas, nas. Oh. Tuh, Bu, karena kasepa, wah. Heeh. Ngebut lah. Ngebut. Bukan, bukan, nih. Bukan itu. Orang di ngalen. Nah, kan di juyu awak nih, gitu kena. Oh. Ternyata tilah di angkul-angkul jumah. Adi bisa di angkul-angkul lu ngondo ngebut. Tuh, Bu, padahal Bu 700 pelai sepeda. Eh, sepeda tuh sing ada berapa 700, maksimal tuh 120, satak selaé. Sepeda nawa. Sepeda apa motor? Sepeda motor. Ih, sing konsisten lu mau negaranya, no. Sepeda, sepeda, motor, motor, gitu, nah. Nah, si awak sepeda motor ada. Bukan tuh yang sepeda biasa? Sepeda gayung. Oh, iya. Namun sepeda ni sini dah negain. Apa? Sepeda uwung. Udah, mau kan ngebut, cek, tilah di angkul-angkul jumah. Adi ya? Dongkrak dua ternyata nu. Kayaknya memang awak. Dong iban si cut-cut beler yo, gitu. Tuh dongkrak dua iban menek odong-odong, gitu. Baru kagak nyampe. Awak enggal-enggal jago jep dongkrak, gitu. Oh, main jin? Oh, kan pandang. Dia kabur. Oi. Memang awak kena sih. Yuk, kan, kene lah, yo, kiper Bali United lah. Wah, sombong dia. Kene, sehat. Hak, bakat. Bungut kena. Ada nak si bungut main jin. Kau mau ngebut awak. Ngat. Boleh ngalah-ngalah dong. Hah? Tikungan pertama awak, cit. Nyalip sepeda ini. Wah, nek. Woi. Wah, di Tabanan ben tikungan kedua sepeda tandar. Tandar. Oh, yang ketiga, wah, bos wayang ngebut. Wah, mobil bis kesalip. Wah, kudu pelai motor ci tuh. Sing, bisnya kudu melai gitu kan malu. Bis tuh ya kebetulan singgah sisi jalan. Awak nyalip. Oh. Mana emek? Emek pas dia beli bensin di Pertamina. Awak nyalip. Nah. Eh, yén kéto dongkang kita nyalip kéto. Bener, Bu, yén to andi awak pidan neked dini. Ternyata awak mara neked dini paling awak. Adi paling? Dija kadé kangin kauh. To kangin, to kauh. To kauh. To kaja, to kelod. To bading lah, to kaja. Ini bener-beneran nih. Ini udah dija nih. Dia lem Bangli mula kéto. Ini cara, ini malu. Dia sombong ci uli Bangli. Iya. Ngetarang munyin ia jelék, munyin ci né biar jelék. Yé, adi? Munyin ci paling jelék nih. Yé, munyin cang to kan, munyin cang to paling simpel, bukan paling jelék. Apa maksud ci? Yé, bahasa Bangli to kan serba o. O. Bang Amang kulo kéo. Meli mie o. Mie o. Pada cara cang igel mai takoné ke pesagané busan. Kén. Bé de galar. Kang igel o. Kesading o. Igel bondrés o. Ajak i pondal o. I cedok milu o. Cepok ke cang besaut. Kén. Oh, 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 oh. Aduh, nih uga aja awak ternyata. Oh, jan. Yén 5 menit dia ngomong aja nak Bangli setek bisa. Adi kéto? Kumaha o? Igel o. Sading o. Negara paling bagus. Cai unduk. Negara. Negara. No. No. Ngelik. Ro. Bungkus. Ga, malu ga. Ga. Ga, ga. Negara. No. Ngelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Makanya nak negara ngelik galak rengas. Nyak muan ci cara barongsai gitu. Ceng, ceng. Barongsai, awak ngelik galak rengas tegas. Engké lah. Cocok dadi pemimpin. Wéh, sing cocok Denpasar mana cocok? Sing cocok Denpasar, coba nah. Nah. Negara dadi pemimpin. Bangli ngoyong dini. Siap, gerak. Oh, itu pasukan awak. Lencang depan, gerak. Tegak, gerak. Hormat senjata. Gerak. Oh, to Negara. Nak Negara. Coba nak Bangli batune. Iya. Siap, gerak, oh. Lencang depan, oh. Tegak, gerak, oh. Hormat senjata, oh. Eh, cepok kan pasukannya nyawab. Oke. Oh. Iya, apalagi Denpasar. Denpasar, ya, Denpasar, Denpasar. Ini kan logat Denpasar tuh, deh. Eh, singkat, padat, dan jelas, bedik-bedik. Ya, orang tabrakan. Tabrak. Oh, menabrak. Ya, orang perempatan. Pempang. Pempang. Yang tadi, tadi pemimpin. Iya. Hormat senjata. Tuh, orang bagus. Ya, ci sing nawang kenapa hormat senjata? Oh. Nah, Denpasar, hormat senjata. Makanya tentara sange apa? Siap, siap. Berarti yang ada di Denpasar, oh, ningalin nak mentabrakan, oh, di perempatan, oh, Jalan Gatot Subroto. Kiki apa tuh? Kene yang ngomong, "Eh, aduh nak mentabrak di perempat Jalan Gatot Subroto." Ama-ama. Ah, misi megelekan. Megelekan misi. Negara deh, Bos. Eh, dia ci sombong. Deh, pemimpin cocok dari Negara. Nah, alah, uli di pemimpin, mai. Engke. Berkesenian lah wajan ci. Berkesenian engke. Jani, yen munyi kendang uli Badung, Denpasar, patuh. Adi gitu. Pak, pak, cung, pak, cung, pak, dung, pak, dung, pak, dung, pak, dung. Oh, misi megelekan gitu kendang di Denpasar. Pak, dung, pak, dung, pak, dung, pak, dung, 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 dung. Aduh, kendang megelekan. Eh, nak misi nekes kendang. Oh, nya, benar, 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 benar. Negara paling bagus. Eh, coba. Paka. Paka jeduga. Kuwi ayang aja mau ngedein ibu. Bener-bener raunya. Kiki, kiki bunyi kendang Negara. Paka ya? Paka jeduga. Paka jeduga. Paka jeduga, jeduga, jeduga. Zira. Apa zira itu apa? Bunyi gong. Kiki. Zira. Eh, eh, paling lengkap bunyi kendang Negara. Iya, ini lengkap. Lanang wadon. Lanang wadon lagi. Paka-paka jeduga, jeduduga, dadu, dagu, dedagu, dagu, da, zira. Oh, bener. Lengkap bunyi kendang, iya. Tapi kendang cita kuangan. Oh. Wadon sing misi. Nah, kendang tunggal, pak duk, pak duk, pak duk, duk, pak duk, pak cung, cung, pak duk. Waduh, ci kan didian kendang. Wah. Terus bunyi kendang. Oh. Ya, didian kendang dua bunyi kendang. Ini bungut apa kendang Bangli ini? Iya, kendang Bangli keren. Apa bungut cine keren? Pao. Pao, pao, jeduga. Paka jeduga, jeduga, duga, jeduga. Sira. Oh, metakon gong. Iya. Sira. Sira lau. Sira. Tukang keletuk paling jelek. Iya kan? Tuh, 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 tuh. Negara paling ae. Ae apa? Negara ngengkenin tunda bisa. Ngengken. Maksud sini? Ngengkenin kan tunda bisa nak Negara. Eh, ini sombong. Enggak. Eh, ini gumi seni. Di Denpasar. Oh, di Gianyar. Eh, orang igal-igalan tuni liu, igal-igalan uli becing-becing, begigal ini. Kengken cara becing-becing igal. Ini ada becing-becing, becing igal. Si maksudnya uli cenik-cenik, begigal secara gumin cine. Iya. Si awak godogang igal pang gedena, gue. Hah? Godogang. Oh, godogan. Iya, becing-becing. Godogan gitu nah. Si bisa ora godogan. Bener? Contoh. Eh, dan ci sombong ije ci igal ne gumi Badung tepuk ci. Oh, ke pintu kebyok maukir. Wah. Sing sombong. Eh, tapi cang kagum lah sekan jak gumi Badung. Iya. Pintu balai banjar, pintu kebyok maukir. Oh. Begitu balai banjar maukir. Maukir. Busan cang dini mapayas dangene. Oh. Nyilih kamar mandi. Begitu. Yang ke di kamar mandi dangene tuh orang pintu kebyok. Wih. Eh, orang ci pintu kebyok tuh ngawak ci. Sekel kamar mandi rumah dangene tuh. Eh, Badung ne tuh ngawak ci. Oh, belum pintu kebyok. Oke. Tuh dangene maru petang jam kebyok gitu. Eh, sih. Ini bener-bener. Oke. Sing pintu kebyok kan. Pintu usah. Tapi kalau elektronik ini maju. Enggak. Iya. Pintu kamar mandi nah otomatis ini. Otomatis. Bangun elektrik otomatis. Bisa stabilizer. Oh, bisa stabilizer. Wih, wih. Oh, upatang jam. Oh. Kebyok. Mereka sana seret. Kreot. Kita mau buka. Apa bunyi tuh? Pintu buka. Kebyok. Kreot. Terus membuka. Oh. Terpaksa kéné cang encén. Adi cara cicing, cing encén. To sing canggih. Man. Engsel pintu sing makata aja iba. Makata protes kan cang dulu. Enggak. Wah, adi pintu né sing misi engsel. Wah, né begini lengeh né. Oh. Tuh, di dangin-danginné tolih. Oh. Kan ada sepaku. Oh. Begitu tuun misi tali rapia. Beténé misi sepaku barak. Oh. Tuh, gue engsel gitu. Tapi suud cang encén bingung, cang. Adi? Cédok sing ada. Gue cang dini. Tuh kan cédok ada, ci cédok. Cédok né nyédok yéh sing ada. Masa nasi lelebang mau nyédok yéh? Eh, bro, kayak itu ya katrok kali. Oke. Nek di Badung nggak ada pakai cédok. Man. Pakai shower. Oh, nganggon shower, nganggon. Tuh, né shower né gedénan, né cenikan doang ngono. Adi gedé. Ih, né kira nganggon ci. Adi cenikan, adi keran tuh. Deh, sing shower tuh. Tuh keran, keran sakti tuh. Tuh nganggon ci dulu. Yé, keran sakti. Sakti kan? Ngidang berubah. Berubah. Jadi keran. Oh. Kira bepok, kira berubah. Berubah apa? Jadi lipi. Jadi lipi. Kira angin kan khusus sih ya. Eh, lengah. Kira kan bin jepok, bin ngelekas. Ngelekas. Boleh dari lipi berubah. Apa? Dari bojog. Bojog. Kira. Sing bojog tuh. Sanio baru hidup. Oh, gitu. Kadang-kadang. Coba aduh, ada penyemprotan doang ngocok. Ngéngkén malu. Enggak. Né, kan né di betén apa, Cé? Hah? Sing né di dhuwur doang, loh. Sing di betén apa, Cak? Eh, lengah. Enggak. Né di betén tuh. Nanggo di betén tuh, apa ke dhuwur, nanggo cing ujan tuh. Kamu suki. Eh, nanggo cebok ya. Ané kén. Tuh, né cenik. Ané cenik itu kan? Ada semprot kertas. Ah. Pematan cang semprot san. Tuh, kok, tuh sing nganggo mesugi. Man, tuh nganggo cebok, ngene, ngene, ngene. Sing di Bangli mula mabalik yo. Si cara jin muncang jadi. Di Bangli mula mabalik. Adik. Mua yo cebok, man. Jin mesugi gitu. Tambah adik, Ci. Eh, de, cik itu, nah. Iya. Yén ci merasa dua, oh, dan ini deng kedua kan. Adi gedé. Ini nak liu permenak perweratu di nak wikan wikan liu. Sangkan sih tadi yang kedua kan, berikanlah contoh kepada masyarakat. Coba. Iya, yén seken ci dua cang matakon jak ci. Enggak. Yén seken ci lemu negara. Dua. Aku ci paling dua. Ayah cang matakon jak ci. Enggak. Apa perbedaan aku dan saya? Tuh, kan jelema Bangli buduh-buduh. Jadi? Perbedaan aku jak saya, aku, saya patuh. Beda, aku, saya beda. Patuh. Beda, beda. Aku dong, aku, saya, saya. Salah, beda. Men? Yén aku tuh manusia. Men saya bojog. Oh, oh, beda. Eh, cek, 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 cek. Nah, apa, San? Aku dan saya. Apa perbedaannya saya ajak aku? Oh, gue nurasin buduh Bangli ke Denpasar. Adi? Pasti patuh saya manusia, aku bojog. Sing, sing. Beda dong. Patuh. Beda. Apa beda? Saya. Oh. Rejuno. Nih, kamu, apa, San? Apa, apa? Saya. Saya. Rejuno. Men aku? Aku bojog. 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 Aku. Bojog. Saya. Bojog. Awak bisa. Nah. Apa perbedaan aku ajak saya? Ajak tak dua, Pak. Tuh, tuh. Si, emang, ya? Yén saya tuh S malu. S. Aku tuh A malu. Oh, A. Ah. Nah, kita kan. Itu perbedaannya. Oh. Adanya beda di huruf awal. Huruf awal. Salah. Adi salah? Salah. Mana né bener apa? Salah. Ih, bocah udah né bener. Bu betakon dong. Bu betakon. Lamun saya uli tuktuk batis neked tuktuk duur. Men begitu? Begitu? Ibaratnya udah. Apa? Coba ada cara awak bisa. Coba apa nih? Eh, kan perbedaan saya ajak aku. Oh. Saya Oh. uli tuktuk batis neked tuktuk duur. Begitu? Saya kan deh. Apa nak Oh, takon yang jangan. Ada takon awak bisa dong. Aku takon ci, aku dan saya, aku dan saya. Cie. Ah. Eh, saya, perbedaan saya ajak aku. Oh, bedanya ya cara cangkel ada huruf S, ada huruf di awal. Salah. Aku huruf A. Salah. Mana apa bedanya? Yén saya, Oh. uli tuktuk batis neked tuktuk duur. Men begitu? Iban tadi nyautin. Apa orang cang? Ané kan, men aku kan bojog. Bojog. Nah, awak jadi bisa. Apa? Bang, dija. Ih. Duh, tenget setan di Badung. Adi? Ilang tukang keyboard awak. Iya. Bener-beneran nih. Jani iban ditu jak dadua. Nah. Bisa mengeja? Bisa. Nah, awak magending jani. Nah. Iban mengeja. Nah. Nah. Mengeja tuh nih kéngkén? Sing bisa. Nah. Mengeja. I, B, U, bu. Ibu. B, I, bi, B, I, bi. Bibi. Bibi. Salah. Hah? Masam. Adi? B, I, bi, B, I, bi. Bibi lemah. B, I, bi, B, I, bi. Masam. Masam. Bener masam. B, I, bibi. Nah, jani awak magending, jani mengeja. Nah. Intro, Bang. A, K, U, ku. Dibaca aku. I, N, ini. Dibaca ini. Ini halo, ini B, O, J, O, G. Dibaca bojog. Bojog. Kalau disatukan, aku ini bojog. Kalau disatukan, aku ini bojog. Kalau disatukan, aku ini bojog. Ora apa ibu dua? Adi cang bojog kan ini? Nak cai ora sing awak. Sing, kecil mah. Adéng-adéng makan mencerna. Nah, jadi gini nah. Cang sing nyak kalah ya, Ci. Nah. Jadi cang magending, Ci mengeja. Nah. A, K, U, ku. Dibaca aku. Shalalalalala. I, N, ini. Dibaca ini. Sililililili. B, A, B, I. Dibaca babi. Kalau disatukan, ini babi aku. Salah. Ané bener. Salah. Ané bener kan, ya? Aku ini babi. Awak kan bener. Oke. Ini babi aku. Salah. Ané bener. Aku ini babi. Ini babi aku. Salah. Ané bener. A, K, U, ku. Aku. I, N, ini. Ini. B, A, B, bi. Ba, B, A, B, bi. B, A, B, I. Babi. Kalau disatukan? Ini babi aku. Salah. Ané bener. Aku ini babi. Ané bener. Aku. Jangan diceleng dia, nah. Ora aku dua ibu, ora aku dua. Nah, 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 kan kamu takon. Nah. Jani ada Galungan. Ada Galungan. Begitu cang ngelah pis duang tali. Oh. Bang cang cida Galungané. Oh. Bé apa beli ci pang ngelah kanti Kuningan? Pang ngelah kanti Kuningan. Bé. Bé céléng. Ah, céléng mah duang tali. Bé siap. Céléng. Titik, titik, bé ya, titik. Ada ulo. Tempe, tempe, tempe. Tempe, tempe, tempe. Bé, bé, sing tempe. Oh, gerang, gerang. Bébék, bébék, bébék. Sing. Bebas, bebas, bebas. Bebas. Menapa? Eh, ibu main tambusa bypass gerang Galungan. Tahu lagi bé apa? Apa? Bé taluh. Adi bé taluh? Man susuk ben 500. Adi kéto? Bé taluh, udah sing 500. Oh. Kangen orang. Bé apa telah kanti Kuningné jani ben bé taluh, masa putih né kan daar ci, kuningné sing daar ci. Ngerti ci né? Sing. Bé apa beli pang telah kanti Kuningané, bé taluh, masa putih né kan daar, kuningné sing daar. Oh, to kuning taluh. Pikiran cai karya di Kuningané, Kuningan ben 15 lemengé. Sing. Jangan sing ada orang Kuningan né. Men? Pang telah kanti kuning. Mani kéné beli bagus. Né gimitir. Apa? Né gimitir. Gumitir, ci gimitir. Beli besik kéné. Langsung caplok lah apa kayang kuning. Taluh. Né malu. Enggak. Raga né ada di sini. Enggak dong. Oh, ngiring makan itu aku. Apa né calonarang? Apa? Adi calonarang, adi. Nak ut Sumpah Pemuda. Sumpah. Apa sih? Ut Sumpah Pemuda. Ut Pemuda. Oh, ut Pemuda. Oh. Jani nak ada nu liu. Nyén? Nang ayah né. Nyén dong. Ih, cek. Cang ngajak. Ih, cai ngajak. Nak nih. Nah, nah. Anaknya. Nih. Ih. Yo, koné ngajak artis kan? Bisa. Oh, padahal dini pusing uang artis. Oh, ibu-ibu PKK, saya bener. Weh, weh. Ada nak teko. Nyeh. Nyeh, nyeh. Cang. Ada. Jani tuh. Oke. Oke. Ini sih nama? Sing. Dek Kiki. Iya. Oh. Oh, iya, iya. Ini kan bukan bencang ingetin. Halo. Oh, halo. Tarik beli. Yeah, that's right, brother. Oh, halo. Nika pesengan beli gedé alit. Mangkin dumun. Gung Aji Mangku lunga kija niki? Nggih. Tan wénten lunga. Oh, nggih. Malih tan wénten lunga. Malih bos ke anu nggih. Ke Ceko Maria nggih. Tadi kremasi raga. Nggih. Jadi, Ada tepuk tangan dong buat Sading Banjar Jeroan. Om Swastiastu, titiang. Sugra titiang, Gus Alit. Kan Gus Alit. Doang. Anak-anaknya itu. STP-nya segini sayangnya. Ya. Eh, beli tolong. Jangan ingkang kayak gitu, Negak. Ada dong. Oke lah nih. Usah tayun cang. Nah. Ternyata luar biasa loh. Ternyata ampura kadén tiang ten balé banjar waktu niki. Man, man kadén soalnya apa? Sai lewat naik kan ada makerbeng. Oh gitu. Oh, mana? Nyi nawang perbaikan ini, pembangunan ini. Iya, jangan saya lewat baik. Sekarang. Eh, iya, iya sangkal nawang pembangunan nih. Oh? Ya milu masang keramik dini. Bukan itu, jangan saya tidak nganggur mai. Biasa kan yang wani nganggur, jadi jangan nganggur mai ke Banjar Jeroan, tawang lih. Oke. Oh, nyi nganggur nyi mai. Kepo sekali kan. Ih, pasti beli ketua STT ni jani yo. Yang mana? Beli Dian. Cing beli Dian. Ini ada nih. Beli Dian. Dian. Saya Beli Dian. Yang mana Beli Dian? Ada cara cewek ada nih. Niki. Oh, di dapur. Oh, Beli Dian. Beli Dian kemudian di dapur masak BH. Beli Dian panggilannya. Enggak, kalau Beli Dian tuh kan orang kenal ya. Oh, yang dulu, yang mantan yang dulu ada. Siapa? Beli Dialin. Oh, Beli Dian. Mana Beli Dialin, sayang? Beli Dialin yang mana? Mana? Nggak, ke mana tadi? Aku nggak lihat dari tadi. Beli Gedé Alit. Oh, coba cari ke sana, Kek. Coba cari ke sana, Kek. Sayang, ganteng. Beli Gedé Alit. Oh, bu, bu. Eh, Beli Dialin ngapain ke dapur? Di sini aja di galang-galangnya, Beli Dialin. Itu dapur, beneran itu dapur. Oke, marilah kita sambut. Yé, ternyata. Yé, Beli. Ternyata dini onyang mukus-mukus nasi, no. Kok ngerangkep? Eh, sini lu, Gek. Sini besar, Gek. Masa kéné datang makan pemudi amat, John saja pemudi ini. Mimi. Sini ada mau dong. Oh, Mbok Ati. Ternyata awakné cara gerang belum bungkus aja kok. Eh, sih. Mbok Ati, Mbok Ati. Tenang, Mbok Ati, itu ada nyamuknya tuh. Siapa? Itu Mbok Ati, ini Mbok Cetik ini. Tapi siapa mana depan nih? Nih, ini enak. Cingaknya ganteng dia Beli, sayang. Segera titiang jero mangku alit. Udah kéné cara bobotoh kalah. Yén cang nolih cara kakek kura-kura di rumahné. Ya, tuh. Dia kakek kura-kura di Sengoku ini. Jangan itu Beli kéné ganteng, nah, lepas ke Indomaret ya Beli ya. Ngapain? Tumbas Bayclin. Iya. Yé, pantesan kulitnya banyak putih. Iya. Segera ke ngaji mangku. Iya. Mana Beli Alitnya? Ya, coba ke sini dong, biar tahu ke ketua. Aku nggak nyari kamu, nggak, Bi. Di siang langsung ke tunang nih. Takut ya, nah, takut. Apa? Santai, sayang. Mau kayak tunang Beli tuh takut ya. Eh, takut. Nyana gelan yo uyah bencong. Mana? Kamu itu. Biar tahu mau kayak apa visi misi dari ketuanya, coba dulu, dulu. Ke sini. Apa? Yang sekarang apa yang dulu? Oh, yang mana aja? Oh, yang sekarang aja ya? Ya, ya, ya. Beli Dian Pratama. Beli Dian. Kemana Beli Dian tadi? Kemana? Gek, nama lengkap yo Beli Dian Pratami. Oh, itu sama itu, Suneo. Sugra timnya Suneo. Sugra ini. Eh, terus iya. Sing Beli Suneo. Man. Iya. Aku Prajapati. Yén to orang di Suneo berarti dia pakai kacamata tuh Giant gitu. Ajak Beli nih ngabubir Doraemon. Eh, benar, benar-benar untuk ketua yang sekarang tolong naik panggungnya. Nggak, benar, benar, benar. Nggak, serius ini, serius. Serius kita panggil untuk ketua yang sekarang. Marilah kita sambut Beli Dian Pratami. Ya, iya. Dian Pratami. Iya. Dian Permata Putri. Wéh, tuni nak Pratami orang yang di belakang. Jebos. Enggak, enggak. Beli Dian, saya datang. Dian Tari Rojali Putri. Nah, benar, benar, benar. Mana ketua STT yang sekarang? Tolong naik, Beli. Oh, niki, niki, niki. Oh, ternyata cara tersangka mulai Beli. Oh, niki, Beli. Ini Beli. Wih, lunas bala aja, Bos. Ini ketua STT yang ngatua di artis. Iya. Artis, artis di TV itu. Iya. Bang Sopo. Bang Sopo. Segera Beli. Beli. Riki demen Beli. Ada yang kondén tetep, bawa kondén tetep Beli Dian. Sing. Nggak sebenarnya ampura titiang, sira pesenannya Beli. Tadi Beli Dian baru ngisi yang mic, dia mau ngejar gitu. Enggak gitu saya. Ah, kancut melangan. Ya. Béh, ibu orang ini kancut, masa kita perempuan itu jijik banget. Ah, Beli Dian yang melangan, ngereng gininya loh. Iya, sayangnya ganteng. Perkenalkan diri Beli siapa biar kita bodresnya tahu gitu. Iya, biar tahu nama lengkapnya. Nah, udah ngejar tak biasa muncul nih siang. Ya, biar lengkap ya. Siapa namanya? Dian Pratama Diputra. Oh, ya kalau keren sesana jantung nih. I Wayan, I Madé, Komang apa nya? Oh, Putu. Oh, Putu. Oh, Putu Dian Pratama Adiputra. Oh, isi Adiputra ya. Sekarang kan Beli Dian sebagai ketua pemuda. Benar sekali. Mungkin apa program ke depannya nanti? Iya, betul. Mungkin mau anak empat, anak lima, mungkin silakan. Nyaleg ke. Visi dan misi kan harus ada ya. Enggak, yén raga uli ninggalin podén beli biané po pasti kal ketawang. Apa? Visi misi STT ke depan Dharma Bakti ini besik. Apa? Ngadep buah. Buah apa? Buah nanas. Iya. Tuh di batis beli visi. Mana? Oh, enggak, bukan. Ayo beli, silakan. Mulai dari sekarang, cekidot. Iya. Wih, luar biasa. Model ya. Ayo beli dia, dimulai dari sekarang, cekidot. Jangan-jangan yang ini kan. Yé! Eh, mula kita yang nak di sana ngomong. Ayo, ayo. Baik, visi misi STT Dharma Bakti ke depannya adalah anyang-anyangan. Ya, benar, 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 nak beli, nggak apa-apa beli. Ayo, silakan beli dari sekarang, gitu, gitu. Jero mangku, tunasé mangsa pada tamu dumun jero mangku. Iya. Tirta pengentas, dados. Wéh. Eh, ini tirta pengentas. Ayo, nak beli, silakan. Kalau kita udah di ketua STT. Ya, kita melatih untuk public speaking. Iya, melatih mentalnya beli Dian. Ya, sayangnya ganteng. Mungkin untuk sekarang belum tahu ya. Iya. Bisa nanti aja. Oh, aduh. Ternyata kamu gitu ya. Mau ngejalanin aja, kamu gak serius sama aku. Eh, kada beli Dian luung no. Iya. Nah, biar dia diajarin, kita panggil ya ketua STT yang dulu. Tolong, tolong, tolong bawa ke sini beli. Tolong bawa ke sini beli. Please welcome Beli Gedé Ali. Yé, tepuk tangan dong. Kalau nggak mau dijemput, ayo beli Gopal, kasih musik angklung. Beli Gedé Ali ini adalah salah satu atlet tinju, sudah mewakili Sading dalam acara tinju lokal. Iya. Bertanding lima kali, empat kali kalah, satu seri, dua kali pingsan. Ayo, tolong, tolong, tolong. Ketua STT yang dulu. Nén malu, mending kamen pang sing bening nyinyem. Oh, mriki lah beli. Ayo beli alit. Beli alit kami. Oke, kita. Ayo beli musiknya beli. Ada musik kelat-kelat tadi. Oke, baik. Inilah dia. Aja bos, biar bisa ngajarin itu ketuanya yang baru aja. Inilah dia. Benar sekali. Adi caruk. Pat sajan caruk. Kedua, atau mantan ketua STT Dharma Bakti. Tepuk tangan yang meriah. Yé. Ternyata mriki beli, mriki. Ya, baris sekalian semua beli. Oke. Nah, beli, beli Dian ke sana, beli Alit ke sana. Beli, beli siapa? Tadi konyang cenik-cenik kini ketua STT. Nah, maksudnya timur ke timurin lagi dikit sayang. Heeh. Lagi, lagi sayang, lagi, lagi sayang. Nah. Kéngkén nih dingin. Sih. Nah, lama udangnya sayang sugra ping banget. Iya, biar ganteng. Iya, ternyata lengar beli. Eh, dia ketarang nih. Beli, beli sira, beli Alit, beli Alit nih. Beli Gedé Alit. Perkenalkan namanya beli biar kita pada uning gitu. Ini ternyata jerawat beruang loh. Ayo gedé deh dong. Ayo, ayo beli, silakan beli, diperkenalkan diri biar ya, kita sama untuk tahu. Mengajarkan public speaking kepada kedua yang membangun. Baik, kita berikan ucapan kepada kedua mempelai. Woi. Hei, kedua mempelai. Busan dong baru acara wedding jadi sing. Ayo, silakan. Ya, kalau nggak mau pakai mic ini, mic beli Alit juga boleh. Oke, beli, kita tunggu. Iya. Ya, yang beli sing ngomong-ngomong kat lemah. Coba tes. Nah, yuk. Yuk. Adi banyol ya, Adi. Ayo beli ngomong nama. Iya. Yo aja ngomong iki. Beli Dian cara tentara kena tembak. Enggak dong. Ini. Enggak, enggak, kasih, kasih, kasih waktu siap. Iya, iya. Skip, skip. Oke, saya udah mulai dari sekarang. Iya. Apa kesan pesan Bapak sebelum nanti mencalonkan jadi kelian pekaseh? Iya. Nama dulu beli. Nama I Kadé Tantaro. Sira? Terima kasih, Beli. Jangan nih kayak gitu. Saya kata, ayo, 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 siap nah. Nggih, nama titiang. Nggih. I Gedé. I Gedé. Alit. Alit. Antara. Antara. Kita dan dia. Prana Jaya gitu. Tuh. Oke. Beli Gedé Alit Antara Prana Jaya. Mohon hadir ke loket untuk melunasi pembayaran. Kamu itu. Eh, adi biang ini. Ya, Beli Alit dulu karena udah pengalaman ya, udah berpengalaman menjadi ketua STT dari Dharma Bakti. Berapa tahun ini Beli Alit menjabat? 8 tahun. Berapa? 3 tahun. 8 tahun. 7 tahun. Benar. 7, 7. Yén ngelah panak bu masuk SD. 10 tahun. 7 tahun. Apalagi 7 tahun berarti seluk-beluk pemuda apa tawangnya. Oh, berarti 10 tahun. Mana? Seluk-belukné tawang apa pemudiné liu seluk-seluk. Ya, enggak. Ini kayaknya Beli Alit enggak kayak gitu. Kayaknya tipe-tipe setia. Kayaknya tipe-tipe canget deh. Iya. Iya, saya itu ngengal lagi. Ternyata mulut itu Beli Alit. Aduh. Mana, mana? Eh, iki dong, iki. Pingsan, pingsan. Is, pang berat ada nak pingsan. Ya, karena kedua mempelai sudah meninggalkan panggung. Ya. Bukan gitu. Tepuk tangan ya sekali lagi ya. Mungkin mereka malu. Oke. Dan tadi juga ada request untuk menaikkan wakil ketua STT yang baru. Iya, ayo silakan. Beli Mahendra Data. Ayo sayang, Beli Mahendra. Silakan. Nama jalan Beli. Aja bos Beli minta waktunya Beli. Iya. Oh, dia baru kesatria. Ini baru aja. Ayo Beli ganteng. Aduh. Ya sini Beli. Nah. Nah, ini baru aja asal mental gedé ya. Mentalnya gedé Beli. Betul. Hei, sayang, siapa namanya? I Gedé Mahendra Putra. Eh, tepuk tangan dong buat Belinya. Untuk Beli Dian, belajar dulu sayangnya sama Beli Mahendra. Terus ya diwakilin aja ya. Beli Mahendra yang wakil yang sekarang. Oh, yang sekarang. Terus apa sih programnya untuk kedepannya untuk STT Dharma Bakti? Satu. Dua. Tiga, belum jadi sekarang. Yang jujur mantan ini yang nak milu-milu Dian ini. Yé, banyak yang Dian nganten tuh bareng nganten. Iya, terus. Iya, terus. Yén nya kalian nganten, ya milu nganten kan luung. Kalian mati, milu mati. Oh, milu-milu Dian. Pasti dia masih bersama Beli Mahendra. Iya, dados. Nggak, benar-benar, program dari Beli sendiri gimana? Mungkin untuk kedepannya untuk STT Dharma Bakti mau gimana, harus gimana, dan melakukan seperti apa? Kalau mungkin program, kalau sekarang ini kan mungkin belum dipikirkan ya. Untuk karena baru dilantik. Nah, keluh kesah Beli sebagai pemuda itu bagaimana sebenarnya? Iya, betul sekali. Mulai dari sekarang, Beli. Oke. Kalau keluh kesah yang jadi sebelumnya menjadi anggota sudah pastinya sangat berat ya, niki. Pemuda orang pusing kan. Bagus. Nah, yang ini dia suka. Ayo, Beli, lanjut lagi. Dia pantang bos liu nak gedeg jak tiang mundur. Yé. Nggak, emang di mana-mana seperti itu. Mungkin ada kendala sibuk atau malu, kan kita nggak tahu. Ané pikir tuh besik. Ya udah, ling sing siap-siap di dinci. Nah, engkén siapa sebenarnya, sebenarnya? Si sebenarnya engkén. Engkén. Batis makan cek. Siapa? Intinya dia batis. Itu gininya. Apa namanya? Keluh kesahnya. Keluh kesahnya. Terus untuk kemajuannya kayak gimana? Mungkin benar-benar dari hati nggak apa-apa. Nggak mungkin jadi daging Beli. Mungkin Beli semakin disukain sama cewek-cewek yang cantik. Mungkin cocoknya sama Mo Ati ya. Oh, adiknya. Oh ya, ayo. Nah, berarti ini kayaknya tak kau nanya ini lu. Iya. Kan keluh kesah sebagai pemuda tadi sudah. Nah, apakah ada belinya, Nonsen? Beli Mahendra. Beli Mahendra, apakah ada menyukai pemudi dari satu instansi STT? Iya, udah punya pacar Beli Mahendra? Durung ya, durung. Berarti yang mana pacarnya? Iya tuh. Eh, adéng, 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 adéng. Stop, stop. Ada fenomena unik. Kan konyanga STT pemudi tuh kan. Oh, mbok né ngisi apa paling lén respon. Kaji, kaji, kaji. Dia nak pilih. Oh, itu pacarnya, itu pacarnya. Oh, nggak diakuin loh, Mbok. Yang mana? Itu yang semir yang merah itu. Sing, nak onden jadian. Oh, ternyata gitu ya, Mbok. Kasih lagu aja, Mbok. Oke. Rungkad entek-entekan. Kelangan kowe sing paling tak sayang, sama cintaimu gawe aku ngeluh. Mana Mbok itu? Mana Mbok itu? Rungkad banget ya? Mbok gini namanya itu tuh. Pacarnya? Mbok Bagus Citra. Ah, saudara. Saudara? Oke, mantan visi misi. Oh. Yang mana? Oh, tarik, tarik dia ke sini, tarik dia ke sini. Oh, berarti Mbok tuh bukan pacarnya Beli. Oh, tenang, Mbok, mesti ngaku tunangan ya, ya pemitra. Eh, ada pemitra? Iya, pemitra nak luung. Apa dah? Iya, pemitra tuh luung. Jelek. Sing, luung. Ada luung. Iya, ada jelek dong, Ci. Apa? Ketara. Ayo, Beli Mahendra sama banget ya. Tepuk tangan ya buat Beli Mahendra. Eh, eh, tepuk dulu satu. Waktu habis. Tiang Podal. Jadi tiang kayak gini. Dan kesarengin antuk keyboard di tiang. Gopal Nandana. Ya, pamit undur diri, pemuda antuk Parama Santi. Om Santi, Santi.